sam buldani ay şolar ekin ay bu ömerge adamdar konak ekin ay arman ay ötiday dünye o жалған ай өтеді ау дүние о жалған ай Барлықтарыңызға сәлем. Менің есімім Асыл. Солтүстік Қазақстан облысы Жамбыл ауданы Озерное ауылында тұрамын. Кішкентай кезімнен бері жылқы малын өте қатты жақсы көремін. Өйткені әкем 5 жасынан бері өзімен бірге ертіп жүретін. Әкеме ауылдың жылқысын 12 жасынан бері бағысып көмектесіп келемін. Одан кейін қалаға жұмысқа кеткенім өзінде менің жүрегім ауыл деп соғатын. Былтыр ауыл мектебінен жұмысқа ұсыныс түсіп, ата-анамның қасында болуға жақсы мүмкіндік болды. Жұмыстан кейін бос уақытым болғандықтан осы жылдың қаңтар айынан бастап ауылдық өмірді жалпы жылқы баққанымды TikTok, Instagram желісіне сала бастадым. Жақсы пікірлер қалдырып, оқырмандарым көбейе бастағаннан кейін бұл ісімді әлі де жалғастырып келемін. Болашақта жеті қазынамыздың бірі жылқы малын жастарға насихаттап, үлгі болып, салт-дәстүрімізді, қазақылығымызды ұмытпайтындай және де жеке шаруашылық ашып, халқыма бір пайдалы нәрселер жасағым келеді. Бұл менің қазіргі мініп жүрген атым, есімі Джунгли, бірге жылқы бағамыз, жақын досым деп те айтуға болады, өйткені далада жалғыз өзім жүрген кезде әңгіме айтамын, ішімдегі сырымды ақтарамын. Жылқы малы қазақ халқы сияқты мінезі, еркіндікті жақсы көреді және де барлығын сезеді. Барынша махаббатпен қарасаңыз, жылқы малы да сізге жақын болады. Өзім көңілкен болмаған кезде сипап сөйлескеннен кейін бір жеңілдеп қаламын. Сіздерге де осыны кеңес беремін.